Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան Բարձրագոյն Վարժարանին մէջ շաբաթավերջին տեղի ունեցաւ միջդպրոցական Հրանդ Տինք շարադրութեան երկրորդ մրցանքի նշանակի տուչութիւն ու մրցանակաբաշխութիւն, ներկայութեամբ Լիբանանի մէջ Հայաստանի Հանրապետութեան դեսպանատան առաջին քարտուղար Վարդան Ադամեանի, կրթական պատասխանատուներու, մրցանքի դատական կազմի անդամներուն, ուսուցիչներու, ծնողներու եւ աշակերտներու։ Մրցանակաբաշխութեան բարի գալուստի խօսքը կազմակերպիչ աշակերտական խմբակին անունով արտասանեց Մեղրի Չելմեքեան, որ հաստատեց, թէ Հայ Դատի պայքարի մէջ իւրաքանչիւր աշակերտ ունի իր կարեւոր դերակատարութիւնը։ Ան նաեւ կարդաց Ակօս թերթի խմբագրութեան շնորհաւորական ուղերձը, ապա ներկաները դիտեցին Հրանդ Տինքին վկայութիւնները փոխանցող խմբակին պատրաստած տեսաերիզը, որմէ ետք ջութակով Սեւան Ղարիպեան նուագեց Ալայլուղս եւ Քելէ Քելէ ստեղծագործութիւնները։ Շարադրութեան մրցանքի մասին տեսաերիզի ցուցադրութենէն ետք օրուան պատգամը փոխանցեց դատական կազմի անդամ Ժիրայր Դանիէլեան, որ հաստատեց, թէ Հրանդ Տինք շարադրութեան մրցանքը առիթ է փնտռելու ազգային արմատներն ու ժառանգութիւնը։ Դանիէլեան ըսաւ, որ Հրանդ Տինքին երթը շարունակող նմանօրինակ ձեռնարկներ օգտակար են եւ հայ մարդու տիպարին կազմաւորման նպաստող քաջալերական քայլեր են։ Ան հաստատեց, որ այս նոր սերունդէն պիտի գան նոր Տինքեր, ապագայի լրագրողներ եւ խմբագիրներ, որպէսզի Տինքի հետապնդած մեր բոլորին արդար դատը լուծուի։ Դանիէլեանի պատգամին յաջորդեց Ակօսի հայերէն բաժնի խմբագիր Սարգիս Սերոբեանի, խմբակի ատենապետ Լորի Եթերեանի հետ ունեցած հարցազրոյցէն հատուածներու ցուցադրութիւնը։ Հանդիսութեան աւարտին իր սրտի խօսքը արտասանեց վարժարանի տնօրէն Գրեգուար Գալուստ, որ յայտնեց, թէ այնքան ատեն որ նմանօրինակ երիտասարդ գրողներ գոյութիւն ունին, ապա պիտի շարունակուի արդարութեան եւ իրաւունքներու պահանջատիրութիւնը։ Ան հաստատեց, որ Սփիւռքի մէջ հայկական վարժարանները իրենց կրթական ծրագիրներուն կողքին ունին ազգային շունչ եւ հայու նկարագիր կերտելու մեծ պարտականութիւն։ Արժեւորելով վարժարանի աշակերտական խմբակին գործունէութիւնը, Գալուստ վստահեցուց, որ մրցանքը երկրորդ տարին ըլլալով իր նպատակին ծառայած է, որովհետեւ աշակերտները անգամ մը եւս հաւաքուեցան ու խօսեցան հայութեան դատը յուզող հարցերու շուրջ։ Մեսրոպեան վարժարանի տնօրէնի խօսքէն ետք տեղի ունեցաւ մասնակիցներու հաստատագիրներու յանձնումը, մրցանքի նշանակի տուչութիւնն ու մրցանակաբաշխութիւնը։ Մրցանքին առաջին հանդիսացաւ Հայ Աւետարանական քոլեճէն Շուշան Քէշիշեան։ Մրցանքի երկրորդ դիրքը գրաւեց Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարանէն Դանիէլ Աւետիքեան, իսկ երրորդը Համազգայինի Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան ճեմարանէն Վանա Ճենանեան։